Howidere und schön, dass ihr widder da seid zu Astroneer. Da, wo's jetzt emol widder e bissel besser weitergeht, hoff ich mal. Also unsere schwere Brocken sin immer noch da. Wie schaut's da aus? Okay. 25 Minuten, hey, das kann ma halt schaffe. Ach, ich kann. Interessant. Wie viel haben wir jetzt? 860. Ah, genau, mir brauchen ja Aluminium braucht ma, gell? Ich glaub, da war aber da direkt unten eins. Da müssten wir jetzt gar nicht, boah, Lag. Was kann ich bis jetzt laggen kann, das versteh ich immer noch nicht. Darf gar nicht laggen jetzt halt. Es tut mir schon wieder leid, dass es laggt. Ist das? Ja. Können wir das endlich mal weghauen, weil es geht eh mehr im Weg um, als wie das was bringt, oder? Oh, komm schon. So. Das ist Thorsten. Boah, was laggt denn das jetzt also? Jetzt schaut's gut aus von der Höhe her. Oder? Schaut besser aus wahrscheinlich, ja. So, dann haben wir das mal weg. Kann jetzt mal endlich aufhören zum Laggen. Ich weiß auch nicht, warum das jetzt so spackt. Boah, was ist denn da los? Es ist nur Astroneer irgendwie bei mir. Was laggt denn das da so? Also, wenn wir kurz Grafik, hab ich eben nix umgestellt, das ist Lust dran. Lustige dran. Einfach mal auf hoch. Vielleicht ändert's was, anwenden. Ändert auch nix. Ich weiß nicht, warum das so rumspackt. Das muss man erst noch gucken. Das ist echt ganz lustig immer an den Spots, da sind immer vier von denen drin, gell? Halt das. Das wollte ich eigentlich mitnehmen. So wie da jetzt reinpackt. Ich weiß gar nicht. Ich glaub, den hab ich ja da, gell? So, das da. Bam, bam. Shuttle. Jawohl, hey, endlich haben wir das Shuttle mal. Und jetzt, wenn man einen Treibstoffkondensator braucht, dass wir es benutzen können. Tät ich mal sagen. Ja, genau. Das war so klar. Das war, ah ja. So ist das. Das hab ich mir schon fast gedacht. Was braucht man dafür? Ah, Aluminium. Da braucht man nur Aluminium. Hä? Hä? Ich hab ein Aluminium braucht. Hä? Das hat mir vorher ein Aluminium angezeigt. Warum hab ich jetzt zwei braucht dafür? Hä? Bin ich irgendwie doof oder so? Ich versteh das, glaub ich, gar nicht. Ja, das braucht keinen Strom. Ich glaub nicht, dass wir da weit kommen, oder? Boah. Ey, soll ich riskieren oder nicht? Das ist immer die Frage, gell? I loss des jetzt mol. Un schau erscht mol, wie ma mit des Zeig kriegen. Ah, do misse ma do owwe. Treibstoffkondensator, Hydrazinkatalysator. Des is günstiger. De Hydrazinkatalysator. Den dun ma jetzt mol außer do. Boah, was spinnt dann des jetzt so? I versteh des gar net. Des spackt so rum zur Zeit. Na, es, nee, spinnt immer rum. Weiß net, was des hat. So, dun ma mol do e bissel. Ach, ah, i hab i dabei. Ach, i hab mei. Brauch i net anfangen mit einem Tank. Die ganzen anderen. Do sin alle. Is do noch einer? Do is noch einer. Do sin noch. Ah, do sin se. I hab eigentlich gar kein Platz grad. Einen Platz hab i noch. Die misse ma do aa net do. So. Ach, aber do hat ma Hydrazin. Genau, des hammer jetzt sowieso net. Also des kenne ma jetzt mol vorerst mol noch net selber herstellen. Un i glaab, des dät aa viel zu viel kosten. Hammer mehr? Net, gell? So, so mögen ma des. So, kimm schon. Schee alles eini in mein Tank. Ha. So. Dun ma des e bissel weg. Na cool, jetzt geht wahrscheinlich gleich de Strom wieder aus. Okay, schon. So, kimm schon. Yeah, mir haben organisch eingesammelt. Was ma net brauchen. So. Bissel braucht ma noch. Ja, e bissel auffüllen. Dann misse ma den Rest aa noch voll kriegen. Hey, wieso machst du den net voll? Interessant. Des interessiert's einfach net, des Teil. Oder produzieren ma grad einfach kein Strom mehr. Des kann natürlich aa sei. Hammer eh schon voll. Oder? Nein, noch net ganz. Jetzt. So. Jetzt hammer komplett. Komplett die Tetti voll hammer. Hammer do aa mol wieder e bissel was gemacht. Von Zeit zu Zeit wird's immer besser, tät i mol sagen. So. Ja genau, jetzt hätt i vor allem Strom, gell? Aber des ladt's mer noch net auf. Do drin is des, was ich suche. So, benutze es. Mineralextraktor, nutze die Macht, die du bekommen hast. Mein Akku spackt auf einmal rum am Handy, interessant. So, wo is jetzt mein KW? Da is mein KW. So, na. Kenne ma das da um, da? Kenne ma nur en ganzen voll mache, gell? Huch, was is denn da los? Wieso bist denn du noch da? Ach, du hast voll gemacht. Ah, okay. Also acht Dinger, wow. Eigentlich gar net so gut, gell? Wenn ma das mal so sieht. Auf dem her is gar net so ideal. Tja, das is schon e bissel komisch dann, gell? Komm schon. Komm schon. Komm schon. Mach jetzt voll. So viel Strom, überall kein Strom mehr, was denn? Das bringt ja am meisten Strom. Ich hab gar net gewusst, ich denk, das is so irgendwas, wo ma aufspringen muss oder so, oder dass da irgendwas drin is. Hätt ich jetzt gedacht. Dabei kannst du so Strom hernehme. Das is natürlich schon cool. Und jetzt sieht ma, wie's schön immer mehr wird, und jetzt sieht ma's auf einmal unten. Das is lustig. So, genau. Und wieder eins voll. So, dann. Nein, ich probier das jetzt net aus. Weil wenn ma Hydrazin-Ding brauchen, dann braucht ma wahrscheinlich die ganzen Ammonium-Kack-Dinger da. Die da dort, tät ich mal sagen. Denk ich mal, dass ma das brauchen. Wie weit haben ma da jetzt? Ach, mir haben nimmer so viel Strom. Dann hilft ma halt noch. Jawohl. Braucht ma nämlich nimmer so lang. So. Wie schaut's jetzt da mit denen? Oh, 2, 3, 9. Wird schon, wird schon. Aber ich weiß net, ob ma Treibstoff brauchen oder Hydrazin. Das is jetzt die Frage, gell? Wahrscheinlich braucht ma beides. Mei, das war wieder richtig mies dann. Das war wieder richtig mies, wenn ma beides brauchen täten. Boah, da hängt's so. Hast du noch keinen Strom oder was? Muss jetzt so schlang Strom machen. Jetzt macht die Strom. Aber wieso? Hä? Wieso belieferst du nix? Ach, weil das da. Die Frage, wenn ich das jetzt absteck. Hä? Wieso kriegt ma da jetzt keinen Strom? Muss ich das verstehen? Hä? Warum geht jetzt das nimmer? Sagt ma das einer? Oder geht das jetzt nur net, weil kein Stromding, also kein Verlangen da noch da is? Weil da grad der Ding noch läuft wahrscheinlich. Na, ach net. Hä? Bin ich grad irgendwie doof oder so? Versteh ich das net? Hä? Warum geht jetzt das nimmer? Warum geht jetzt unser Strom nimmer? Bin ich irgendwie doof oder so? Ach Mann, ey, jetzt, was? Wieso geht denn das jetzt nimmer? Haben sie das jetzt umpatcht oder was? Dass das nimmer geht. Ich hab irgendwas im Hals, tut mir echt leid. Oh Mann. Hä? Versteh das net. So. Schauen wir mal da. So. Was is da los? Kabellos Lager, Bohrkopf, Solarmodul. Mehr haben wir da noch net. Mann. Den haben wir jetzt schon liegen. Ach, ich möcht mal scrollen, aber das geht ja gar nicht. Kran brauch ich jetzt aa nicht da wirklich. Weiters. Das aber, glaub ich, ja. Das haben wir jetzt halt. Braucht man ein wenig mehr. Muss ich mir einfach da so einen zweiten Ding herbauen? Harz. Scheiße. So. Oh, wie's genau einiepasst. Jetzt braucht man Gemisch, das ist da. Da kann man nämlich einfach schon mal zwei machen und hat man mehr kriegen. So. Komm schon. Genau. Ob wir jetzt zwei haben oder eine, ist jetzt eigentlich wurscht. Hauptsache, wir kriegen mal den Scheiß da zusammen. Boah, jetzt halt aber. Da druckt sich's einer. In Zukunft braucht man sowieso davon viel mehr wahrscheinlich. So, hallo, hallo. Ich kann das aufnehmen. Kann ich das dann gleichzeitig? Das kann ich wahrscheinlich nicht gleichzeitig aufnehmen, gell? Nein. Es dauert noch ein bisschen. Wie viel kriegen wir dort? 150. Und da kriegen wir dann am Schluss wieder übelst viel. So. Wie schaut's aus? 3000. Da können wir eins, können wir schon machen. Ich mach jetzt mal den. Den anderen kriegen wir eh noch leicht zusammen. Da haben wir auch noch mal 8000. So, braucht man da dann wieder. Da muss ich jetzt erst mal ein bisschen ausleihen. Weil das braucht man zwei Platz, also. Eins, zwei, drei. Brauch ich mindestens. Hydrazin-Katalysator. Ich darf mal sagen, dass das so ein Gerät ist, so groß. Ich glaub nicht, dass man das irgendwo bauen kann. Es hört sich schon stark danach an. Das brauchen wir so. Ja. Fahrzeug ist auch nicht da. So, ja. Kupfer. Muss jetzt echt Kupfer holen. Hey, dann holen wir halt noch Kupfer. Mein Gott, hey. Wenn wir alles hier verbrannt haben. Jetzt braucht man's nicht. Was ist das? So, komm schon. Boah, da unten, da hängt's wieder ein bisschen. Ist da noch irgendwie? Glaub aber nicht, gell? Ach, da ist direkt Ammonium, interessant. Gut zum Wissen. Ich glaub, da muss ich einfach oben gehen. Ist, glaub ich, gescheiter. Da bin ich schneller und brauch nicht so lang. So, gehen wir mal. Obwohl, ist da herum nicht auch noch irgendwo was gewesen? Das ist Alu. Und da war auch noch irgendwo was. Na, da ist nix. Gehen wir einfach hinten runter, da ist sicher was, das weiß ich. Das weiß ich, da war ich schon so oft jetzt. Irgendwo ist sicher was. So. Da. Instant. Mal kurz ein bissel rundum schauen, ob da noch irgendwo so was is, aber ich glaub net, gell, da is bloß noch, uah, das is bloß noch Aluminium. Gut, dann, wie viel haben wir jetzt halt? Oh, ich glaub, dass da was gefehlt hat. Das kann gar net sein, dass das da net voll wird. Muss noch irgendwo was sein. Seh aber grad gar nix, gell? Hallo? Kupfererz. Gibt's net, hey. Hab ich auch noch net erlebt. Okay, wir spielen noch net so lang, aber ich denk mir das halt. Dass das da, das hab ich noch nie gesehen, dass das dann net reichen tät. Aber es reicht einmal für unser Ding und dann passt das schon. Aber ich versteh gar net, warum funktioniert denn unser Solarpanel jetzt wieder net? Oh, da is jetzt ja endlich, stimmt, da kann man jetzt einfach so durch. Geil. Oh, und Strom kriegen wir auch grad. Alter, wir haben jetzt schon wieder fast drei Dinger voll. Von dem bissel Ding jetzt halt. Das is so hardcore einfach. Ah, da hinten müssten wir hin. Oh, da werden wir jetzt sicher Ammonium brauchen, tät ich jetzt mal sagen, oder so. Ach, wir müssen jetzt erst. Du fährst jetzt vorbei. Schaut so aus, ja. Ammonium braucht man dafür. Also, eins haben wir auf alle Fälle. Jetzt gehen wir mal gleich runter. Weil dann müssen wir den Sturm da net mit anschauen. Und der legt uns eh bloß dahin. Oh, komm schon. Das is eh gleich unter uns und das, glaub ich, das droppt, glaub ich, ganz gut. Da war das, gell? Ja, genau. So, komm schon. Oh, das dauert so lang. Das bin ich net gewohnt. Ich hoff, dass wir das jetzt brauchen. Wenn's jetzt das is, was wir brauchen, dann braucht man, glaub ich, noch viel mehr von dem Zeug. So, da is noch eins. So. Braucht man vier Kanister. Hallo? So, da is der letzte Kanister. Jawohl, so. Jetzt bin ich mal gespannt. Ach, wir sehen uns ja so gar net, gell? Ah, gut, das is schon das, was wir brauchen. Ach, das is aber cool, wie so das Telefon, also wie halt in echt mit dem Benzin und so. Oh Mann, da werden wir aber noch viel mehr brauchen, glaub ich. Dann wir die mal schnell da ausleihen. Ich möcht mal wissen, was das kostet. Da hat Ammonium. Kann man jetzt halt eins, zwei, drei, vier machen. Schon wieder, kann man schon wieder vier machen. Das macht mir jetzt aber, ey, ist mir jetzt wurscht. Oh, da braucht man Ammoniumprobe. Fuck. Ich hab jetzt ja aufgebraucht. Ja, ist jetzt wurscht. Jetzt haben wir mal das da. In den Tank rein. Ach, da steckt ja das andere Ding drin. Na, okay. Ja, da werden wir morgen mal losfliegen, tät ich sagen. Krasser Scheiß. Gut. Dann kann man sich mal ein bissel so herstellen. Dann haben wir gleich ein Thumbnail für Ding. Den wir ein bissel auszoomen. Sonst kommen wir nicht gescheit hin. Ah, der Mann ist noch ein bissel weiter vierer. Jawohl, so macht man's, gell? Also, hawidere, lasst ein Like da, lasst ein Kommi da, lasst ein Abo da, falls ihr neu seid und falls es euch gefällt. Also, hawidere.